Noć je tamna i zvezde sjaje, a more duboko i plavo je. Ali neko koga znam, siguran i ušuškan, sad polako sprema se da spava. Okolo naokolo, čamac mali poput tvoga dlana plovi u daleku zemlju preko okeana. Spustimo malo jedro, upalimo svetla mašte. Ovo je put do noćne bašte. Noćnoj bašti maka pakina truba pušta čudne zvuke. Igl, pigl, igl, ong, sešćemo u pinky pong. Požuri, Pinky Pong. Ko je to tu? Upsy Daisy i Eagle Peagle. Upsy Daisy! Upsy Daisy stižem ja, jedina sam Upsy ja. Jedina sam Daisy tu, ipsy, upsy, Daisy du. Ja se zovem Eagle Peagle, Eagle Peagle, Wiggle, Niggle, Deagle. Ja se zovem Eagle Peagle, Eagle Peagle, Niggle, Wiggle, Woo. Upsy Daisy! Upsy Daisy! Upsy Daisy i Eagle Peagle. Pip, pip, oh! Upsy Daisy! Upsy Daisy! Upsy Daisy! Upsy Daisy!
Gledamo gore, gledamo dole, tamo i ovamo i svud naokolo. Evo jedne kuće. Čija je to kuća? I da li je neko unutra ili su izašli? Da pogledamo. Maka paka. Maka paka aka vaka mika maka mu. Maka paka apa jaka ika aka u. Ham dam aga pang ing ang u. Maka paka aka vaka mika maka mu. Zdravo maka paka. Šta radiš danas? Jel ideš u baštu? Možemo li da pođemo s tobom? Maka pakin ogpog. Maka pakin sunđer i sapun. Maka pakin af af. I maka pakina truba. O! Što ti čudno zvuči truba? Obično ne zvuči tako. Ko je ovde? Pontipajni. Pontipajni drugari su sjajni. Iako su mali, ništa im ne fali. Čak i kad ih 10 ima, svi bi na dlan stali. 1 pontipajn, 2 pontipajna, 3 pontipajna, 4 pontipajna, 5 pontipajna, 6 pontipajna, 7 pontipajna, 8 pontipajna, 9 pontipajna, 10 pontipajna.
Kakav čudan zvuk. Upsy daisy. Oh. Upsy daisy. Oh. Upsy daisy. Kakav čudan zvuk. Oh. Upsy daisy. Oh. Oh. Upsy daisy. Ne brini, Eagle Peagle. To je samo čudan zvuk. Oh, upsy daisy. Oh. Upsy daisy. Daisy too. Daisy, Daisy do. Upsy Daisy, Upsy Daisy. Maka Paka. Maka Paka. Daisy. Oh. Kako čudno zvuči truba. Upsy Daisy. Maka Pakina truba pušta čudan zvuk. Upsy Daisy. Oh. Upsy Daisy. Nešto nije u redu s Maka Pakinom trubom. Oh, Upsy Daisy. Maka Paka. Oh, Upsy Daisy. Upsy Daisy. O, Upsy Daisy, da li si smislila pametnu ideju kako da raspoložiš Maka Paku? Hoćeš li da zaigraš? Daisy do. Daisy do. Kakav pametan način da raspoložimo Maka Paku. Upsy Daisy. Upsy Daisy. Upsy Daisy do. Upsy Daisy. Daisy do. Upsy Daisy do. Upsy Daisy do. Maka Paka. Upsy Daisy. Oh, Maka Paka. Oh, Upsy Daisy. Pogledajte to. Gledajte šta je izašlo iz Maka Pakine trube. Lep kamen.
to sad liči na zvuk makapakine trube. Daisy, do! Upsy Daisy! Daisy, do! Oh, Daisy, do! Oh. Upsy Daisy! Daisy, do! Daisy, do! Upsy Daisy! Kako je to lep poklon. Upsy Daisy! Upsy Daisy! Upsy Daisy! Daisy, do! Upsy Daisy. Upsy Daisy. Daisy too. Upsy Daisy. Upsy Daisy. Oh, Upsy Daisy. Hvala ti, Makapaka. Daisy too. Upsy Daisy. Oh, Daisy too. Makapak je upao kamen u trubu. Zar to nije sjajno?
Citiferi su otpevali svoju pesmu. Vreme je za spavanje, Makapaka. Evo priče. Bilo jednom u noćnoj bašti. Čuo se čudan zvuk. Bup, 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 bup. Kakav čudan zvuk izlazi iz Makapakine trube. U njoj je bio kamen. Makapaka je dao kamen apsi Daisy. Hvala ti, Makapaka. Spavaj, Makapaka. Spavaj, apsi Daisy. Spavajte, Pontipajni. Spavajte, Tombli Buj.
Spavajte, hahuji. Spavaj, Ninki Nong. Spavaj i ti, Pinki Pong. Spavajte svi. Stani malo. Neko nije u krevetu. Ko to nije u krevetu? Eagle Peagle nije u krevetu. Ne brini, Eagle Peagle. Vreme je da krenemo.